Yo nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Kristo me, míegado go ke eye mía ayi ɖe edzi kple mawunyagbɔgblɔ yi ke nye agbenya la, yi ke nye etsi kɔkɔe yi ke nana be míaƒe luʋɔ anɔ ŋzɔ, míaƒe luʋɔ anɔ agbe eye míaƒe luʋɔ akpɔ agbe mavɔ. Yo míayi ɖe edzi le Psalmo ƒe agbalẽ alɔfa ɖeke wuiasieke kpukpui enyilia. Klo nu ɖa le nye ŋkume, le nye ŋku dzi, ne makpɔ nukunuwo le wò se la me. Megaya yi ɖe edzi ɖeka ke. Psalmo, Psalmowo alɔfa ɖeka wuiasieke kpukpui wuienyi lia. Klo nu ɖa le nye ŋku dzi, ne makpɔ nukunuwo le wò se la me. Enu yi ke ame yi ɖe gbe la doma gblɔ ma be Yehowa neklo nu ɖa le ye ŋku dzi ne ale be ne yeakpɔ Yehowa ƒe nukunuwo, eƒe nukunuwo yi ke le eƒe se la me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu ƒe vɔvɔ̃ enana be ame nɔna agbe didi. Mawu ƒe vɔvɔ̃ enana be ame ƒe mɔ dzi nakɔ. Eye ne Mawu ƒe vɔvɔ̃ le wò me la, awɔ ɖe Mawu ƒe sewo dzi. Gake ame geɖe medona dzesi be Mawu ƒe sewoa edze be gbɔgbɔ kɔkɔe ne wòaʋu susu me na wò, gbɔgbɔ kɔkɔe ne wòaʋu ŋku na wò, ale be ne nàte se Mawu ƒe sewo gɔme eye nàte se Mawu ƒe nyati la gɔme. Ne mèse egɔme o la, ke abe yele Mawu subɔsubɔm gake wò nuwɔnawo katã anye enudada yi ke makɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti o, yi ke makɔ Kristo ƒe ŋkɔ awo ŋuti o. Eye ta be le afi sia la le Psalmowo ƒe eta alafa ɖeka wuiasieke kpukpui enyilia mayi ɖe edzi. Klo nu ɖa le nye ŋku dzi, klo nu ɖa le nye ŋku dzi, ne makpɔ nukunuwo le wò se la me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu na mía ame ɖesiaɖe ŋku. Kaka va se ɖe ame yi ko hã kafla taflatse be wonye ŋkugbagbãnɔewo. Ŋku le mía katã mía si, gake me ame ɖesiaɖe ye dona dzesi Mawu ƒe se eye wòdona dzesi ye wòsena egɔme eye wòle Mawu ƒe se kpɔm eye Mawu ƒe vɔvɔ̃ le eme o. Esia ta woŋlɔe ɖe afia be, Klo nu ɖa le nye ŋku dzi. Ŋkua li eye mele enu kpɔm, gake nyemele nu kpɔm ale yi ke wòdze o. Mele nu kpɔm gake mele nu kpɔm le ŋutilã me. Mele nu kpɔm gake le nyemele naneke gɔme sem o. Enu yi ke mekpɔkpɔm hã nyemenya nu yi ke wònye mekpɔkpɔm o. E Mawu ƒe gãnyinyi le nye ŋkume gake nyemele do dzesi o. Mawu ƒe ŋkunuwo le nye ŋkume gake nyemele do dzesi o. Gake le Psalmowo me le afia, ebiabiam be Yehowa neklo nu ɖa le ye ŋku dzi. Egɔme be ame sia do dzesi be yeƒe ŋku dzi la mekɔ. Edze be Yehowa ne wòaklo nu ɖa le yeƒe ŋku dzi ale be ne yease Mawu ƒe sewo gɔme, ale be ne yeakpɔ yeado dzesi ŋkunuwo si le Mawu ƒe se la me. Mawu ƒe sea, Ŋkunuwo le eme. Mawu ƒe sedziwɔwɔ la ehena ame ɖe agbe eye esiawo nye ŋkunu. Ne míesɔ kpɔɖeŋu ya, ame yi ke le ko nɔna enu yi ke dzro ma ko wɔm, evodada, adze aglã, awɔ nu dakadakawo, awɔ nu yi ke mekɔ Mawu ƒe e ŋkɔ ŋuti o eye le nuwuwua koa, akpɔ be ɖeko ʋli evɔ edze nya me. Eye wòdze nya mea, dodo megali o. Gake Mawu ƒe sewo li. Mawu ƒe nyati li yi ke fiamee, yi ke nye akaɖi. Mawu ƒe nyati la, akaɖi ye wònye be wòanɔ emɔ fia mí ale be ne mímegadze evɔ̃ la me o, ale be ne mígadze edo yi ke efutɔ aku da ɖi na mí o, ale be ne viviti do le afi ɖe la, ne míeɖo afi ma la, ke mía míakpɔ kekeli. Gake ne Mawu meklo enu le wò ŋku dzi la o la, ke nànɔ Mawu ƒe sea kpɔm, nànɔ nu ɖesiaɖe kpɔm ale gake vodada me ko nànɔ. Esia ta klo nu ɖa le nye ŋku dzi ne makpɔ nukunuwo le wò se la me. Le Mawu ƒe se la me la, ŋkunuwo sɔgbɔ le eme. Ehena ame ɖe agbe. Ana be ne èwɔ ɖo Mawu ƒe sewo dzi eye le zɔzɔ le nyateƒe kple dzɔdzɔenyenye me la eye èdo dzesi Mawu ƒe sewo la, àkpɔ be Mawu aɖe wò ɖa ɖe aga be futɔ ɖeke makpɔ mɔ le ŋuwò o. Ema nye ŋkunu. Aɖe wò ɖa aga be nu siwo katã ye futɔ, ale yi ke futɔwo atsi tre ɖo ŋuwò hã, womete le dziwò kpe ge o, elabe Yehowa ŋutɔe le aʋa wɔ ge na wò. Elabena Yehowa ƒe ŋkunuwo yi ke le eƒe se me la, adze wo kpɔkpɔ to wò nyateƒe ƒe agbenɔnɔ kple Mawu ƒe se dzi wɔ la. Ne èwɔ ɖe Mawu ƒe se dzi la, àkpɔ be yayra anɔ wò agbe me be mànya afii hã yayra gegem so le wò agbe me o. Anye ŋkunu yi ke èkpɔkpɔm. Esia ta ame sia biabiam be Mawu neklo nu ɖa le ye ŋkume ye ŋku dzi ale be ne yeakpɔ eƒe nukunuwo, ale be ne yemegawɔ vodada be ebe yayrawo ne womava yeƒe agbe me o, ke boŋ yeƒe ŋku dzi nekɔ eye yeado dzesi Mawu ƒe dzodzro eye yeawɔ ɖo Mawu ƒe dzodzro dzi ale be be yayra kple ŋutifafa ne wòanɔ yeƒe agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.